Vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa bula vinaka. Eda veikidavaki tale ena dua tale na yakavi ni noda veitokani ena Radio Bula Duavata e San Francisco. Sa sivi toka vei keda na 3 ena 10 na miniti, sa vakatakila tale ga vei kedaru veiwekani lomani. Sa gauna daru soko tu yani vakamalua na noda gauna vata ena yakavi ni siga Vukelulu, na ikarua ni siga ni vula o Okosita. Yabaki vinaka na noda Turaga, 2023. Kila ni na noa sa dua tale kina na vula vou. Eda sa baci tadolava tu yani qo vakamalua, me yacova ni kena lai cava, oti ya sa da qai vavata tale yani e dua. Ia, da marautaka vata na noda bula kei na veika eda sa rawata ena siga vinaka nikua. Kila ni so sa ra qai katalau tiko mai na noda vanua lomani o Viti, so ra sa gole tiko i cakacaka, era gole tiko na nodra taulili vakaitaukei. Vakatalega kina na nodra, so beka ra vodo tiko na taulili saumi se na taxi, na loma ni minibus, na basi. So sa ra sema sara tiko ga mai na nodra valenivolavola. Ena gauna oqo na veitabana ni matanitu, na veikabani lelevu, sa vakabula tale ga yani vei kemuni na sema tiko mai na veivuvale vakaturaga, loma ni yasana e 14 e noda vanua. Vakatalega kina vei kemuni o ni sa vakaitikotiko tudei ena veimatanitu lelevu e so ena noda vuravura. Dou bula vinaka mai Australia, mai Niusiladi, Toga, mai Samoa, na veiyanuyanu taucoko sara na Pasifika, na veiyanuyanu lelevu mai Europe. Wili kina kemuni na sotia ni Bolatagane, ni Varanise, kei na veimatavuvale taucoko sara ena veibase duidui eso ni sa sema tiko mai kina. Sega tale ni guilecavi kina kemuni na liga ni wau ni noda vanua, na vanua ni veiqaravi mai na veikeba na noda vanua lomani o Viti, kemuni na sema tale tu ga mai na vanua ni veisaututaki mai na tokalau e loma kei vuravura, kemuni na ovisa tale ga mai Liberia, vakatalega kina mai South Sudan kei na koroturaga mai Juba. Ni bula vinaka tale ga na noda e Mereke, ena veistate lelevu eso, ni bula e California mai na koroturaga mai Sacramento, Sonoma County, na East Bay, na North Bay, na South Bay, na Bay Area levu oqo. Eda sa veikidavaki tale tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vinaka saka vakalevu ni rawa na bula, rawa ni da mai sota tale ena nodatou vatavata na Radio Bula Duavata. Sega ni veisau, nomuni itokani o Peceli Nanovo ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ena sevutaki na yakavi vinaka nikua dua na noda porokaramu vou kei turaga Tau, na noqu weka dredre mai na yatu e Sau Balabalavu, da kila vinaka na turaga oqo. Da sa qai ka lalai tu mada ga me keimami sa qai donumaka tu na taba oqo. Sa ra kacikacivaki makawa tu ena noda vanua lomani o Viti. Oya o turaga Tau Sitiveni Raturala, sa na dau mai dua tiko na nodra porokaramu ena veimacawa ka yacana tiko na Toso ni Gauna. Mai sevutaki ena sivi na 4 ena 10 na miniti. Oya ena yakavi vinaka nikua qai namaka toka mai era na talanoataka kina oya na italanoa me baleta na kena volitaki na tiki ni qele ka toka kina oya na koronivuli rogo mai Matavatucou, se na Queen Victoria School, ena gauna sara era se lako mai kina o ira na vavalagi, e. Ia, na kena italanoa matata, vakatalou mada noqu vakaraica toka ni itukutuku oya, ni se bera ni da rogoca vata ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Qai wasea tiko ena nodatou vatavata oqo, kena ibalebale, na veisiga Vukelulu ni sivi na 4 ena 10 na miniti, eda sa na rogoca kina oya na noda porokaramu ka na sevutaki tiko nikua, oya na Toso ni Gauna kei Sitiveni Raturala. Kena ibalebale, Siga Lotulevu, da na qai sema vata kei qasenivuli Paula Qereti. Na Radio Bula Duavata sa na saga tiko na veigauna me na sega wale ga ni vakamarautaki keda tu na sere, da rawa tale ga ni da rawa ni veisemati vata kei ira era sa kila vinaka tu na veitalanoa, era vakaitavi ena dua na gauna na noda vanua lomani o Viti ena vuravura ni kakaburaki, vakatalega kei ira qasenivuli lelevu sara, era dau mai bulagoci keda tu. E rua wale ga ka qai kena ikuri tu o ira na noda vulagi ka ra dau mai tiki tu ni noda veitalanoa oya mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena Radio Bula Duavata. Sa kerei tale ga vei kemuni na veiwekani lomani, ni yalo vinaka ni like-taka ga, ni qai share-taka tiko ena nodatou veitalanoa. Ni bula vinaka na sema tiko mai ena nodatou Facebook page ni Radio Bula Duavata. Bula vinaka Titilia Gade, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, Bulou Tau. Vakatalega kina vei Malala Gavesi, isa vinaka na dau sema tu mai, mai Australia. Phantom, vakaraitaka tiko mai na ra ki Australia, vakabauta mai Perth beka oqo. Dou bula vinaka, na sivi toka na 6 ena 12 na miniti. Bula vinaka na turaga na tuakaqu, Master Epeli Botani Kadavu, mai Majuro, mai na yatu Masela, mo bula. Vakatalega kina vei turaga Naita Kingsland, mai na Midlands, ka vinaka nikua. Sister Seini, bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka, yau na marama ni koro ni Kalou oqo. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, vakatalega kina vei tavale Mereseini Lesuma Taivoce, mo bula. Vinaka na sema tiko mai na Matayavi Davu. Marica Nalaide. Naita, ni bula vinaka saka. Vinaka na veitokani ena Radio Bula Duavata. Simeli Bola, brother, bula vinaka. Vakatale ga kina vei kemudou taucoko sara na mata ilawalawa ni sema tiko mai Petaluma ena vuku ni veiliniu vinaka ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Okay, sa tekivu tu mada yani vakamalua, tou na tekivu kei na Queen of Vude, Laisa Vulakoro, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Mo bula vinaka Kameli Gukilau. Sa vakanuinui vinaka tu yatu. Qo na Radio Bula Duavata, ni sa bula. Tagica na yaloqu e veisiga, e? Tagica na yaloqu e veisiga, na gauna daru a sota kina. Bula vinaka, bula marawa. Vosa kece au Cola, cola. Lutu kina. Noqu dodomo sa vuabale dina. E sara tu mata katikati, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai noqu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Lekaleka nodaru tiko vata. Wa. Bula tolu ko lewe ni noqu sala. Vakananuma nomu vosa yalayala. Ko tukuna me daru na vauvata. E sara tu mata katikati, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai noqu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Au nanuma ni ko dina vei au, me vaka nomu vosa ni tatau. Na wakila ni ko cavilaki au, noqu dodomo sa mai maumau. E sara tu mata katikati, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai noqu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Me tinia noqu vakayatuyatu, taveuni lai na nomu yanuyanu. Kanacea na nomu delani yavu, sa moce noqu rosi wananavu. E sara tu mata katikati, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai noqu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Lewa, au sa oca na wawa. Au sa lako sara ga yani qo. Lekaleka nodaru tiko vata, bula tolu ko lewe ni noqu tadra. Vakananuma na vosa ni yalayala, ko tukuna me daru na vauvata. E sara tu mata katikati, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai noqu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Au nanuma ni ko dina vei au, me vaka nomu vosa ni tatau. Tawa kila ni ko cavilaki au, noqu dodomo sa mai maumau. E sara tu mata katikati, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai noqu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Me tinia noqu vakayatuyatu, taveuni lai na nomu yanuyanu. Kanacea na nomu delani yavu, sa moce noqu roti wananavu. E sara tu mata katikati, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai noqu dau lomani. bolea meu qaloata yani. Future Hall of Famer. E toboki au na matamu kamikamica. Au raivuki wale meu kila. Tauri au me daru siba yani dau lomani. Ni rogo tu na ivakatagi, rogoca ka mo vakadeitaka na kena ilagalaga, na matua ni qaqana, na kena veivosa e tamalua sara. Me vaka o gadreva se mo dau vinakata. Isa lele, ewa. Au leca vosa e rui tatao. Isa soqole, leilewa. Muria mai na ivakatagi oqo. Me nodaru Kalou, nodaru, nodaru, nodaru Kalou, nodaru, nodaru, nodaru Kalou. Mo rogoca na kena ivakamacala. Au wilika tu na sere qo me noqu sasaga. Ni sa rui dredre vei au meu vosataka. Mo qai katona kece sara. Rogoca ka mo vakadeitaka na kena ilagalaga, na matua ni qaqana, na kena veivosa. E volai mai o tubu noqu daloma. Me vaka o gadreva se mo dau vinakata. Isa lele, ewa. Au leca vosa e rui tatao. Isa soqole, leilewa. Muria mai na ivakatagi oqo. Nodaru Kalou, nodaru, nodaru, nodaru Kalou. Nodaru, nodaru, nodaru Kalou. Nodaru Kalou. Qori nodaru Kalou. Nodaru Kalou. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Who will it be? It will be MTM. A fairy tale finish for Kesaia Kurenalakadavu. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, Julu, My Darling, na sere ni nodra nanumi na gonevuli mai na Mahatma Gandhi Memorial School. Au kila ni na toso vakavinaka sara tiko na nodra sa kabata cake mai na vatavata ni qito na veitaucici. Rau tale tiko ga na nodratou under 17 tale ga. Vakacakacaka i koya sara toka na Southern Zone. Ratou gole cake tale ga yani na National Quarter Finals. Eda vakanamata tiko kina ena dua na gauna lekaleka mai oqo. Dua tale ga na cauravou, vakabauta ni o Inoke. Rawata na Blue Ribbon event vei MGM, a soli tale ga vua dua na scholarship me sa na mai vuli ena dua na university e Amerika. Sa dua na itukutuku rogorogo vinaka. Kila ni sa yaga sara tu na veisusu ena veikoronivuli. Kila ni sega wale ga ni ra na lai kailavaki tu ena Coke Games. Kila ni lelevu sara sa ra toso sara tiko ena vuravura vinaka ni vuli, vakatale ga kina ena qito. Sivi na 3 ena 27 na miniti. Qo na Radio Bula Duavata me kauti keda vata tiko mai na veiwekani ena vanua cava ga eda sa vakaitikotiko kina ena vuravura vinaka, e vakarautaka vei kedaru na nodaru Kalou. Na cava sara mada me volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka qo na Heritage Lincoln. Ni gauna vinaka sara ga, sega tale ni dua na ka e vakatara tutu na kena, vaka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, ni da kila o keda tu i Merika na cakacaka, e sega tu vei keda na ilavo levu oya. Me da samu kina kisi, na vanua ni marau kina e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover-taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4088413385 ena kena itukutuku matailalai. Yavalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626 660 0196. E dua na mate kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Sa vo toka vei keda e 29 na miniti me 4 na kaloko, vaka au sa vakadeitaka tiko vei keda. Ena sivi na 4 ena 10 na miniti, ena sevuti tiko kina vei keda na noda parokaramu vata kei Sitiveni Raturala. Oya na toso ni gauna. Ena talanoataki kina vakamatata vei keda, oya na kena volitaki na tiki ni qele ka sa lai dabe toka kina na gauna oqo, oya na koronivuli rogo mai na noda vanua, oya mai Matavatucou se na Queen Victoria School. Na kena matailalai na veivoli ni qele oya, cava soti a soli kina ena gauna sara oya vei iratou na itaukei ni qele. Eda na qai rogoca yani na kena matata ena veiqaravi nei Sitiveni Raturala ni sivi na 4 ena 10 na miniti. Na Toso ni Gauna, dua na noda porokaramu vou ena Radio Bula Duavata. Au vakabula mada ga ni vei so na wekada ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au vakabula tiko vei Kapitani Epeli Ledua. Kevaka o ni sa gole oti Sydney mai Australia, o ni dau raica na waqa era dau veivakaleci voli vei ira na saravanua ena veikabani waqa duidui eso, dua na Captain Cook Cruises, ena dua na kena waqa levu ena Sydney 2000, ka vakayaca ena vuku ni kena lai vakacuri mai Sydney na Sydney Olympics, na dua vei iratou na waqa levu taudua tiko ena fleet oya, na Sydney 2000. Kena kapitani o Epeli Ledua, na turaga ni Vakano mai Lakeba, mai na yatu Lau. Au vakabauta ni, au kila ni sevu tu beka ni gone iTaukei me cicivaka tu na waqa levu oya ena toba o Serene. Ia sa vakamalo tu yani vei kemunu, wa, na sa vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleci vei ira saravanua mai na toba levu o Serene ena Sydney 2000 ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au na vakabula tiko vei Maraia Qaravanua. Bula vinaka, bula marau, vinaka na sema tiko mai na tayava ni Davu. Vakanuinui vinaka tiko ya tu, vakatalega kina vei Jeli Nuamaki. Isa mai Apia mai Samoa. Vakanuinui vinaka tu yani Jeli. Sega ni guilecavi talega kina vei iratou na staff ni British High Commission. Vakabibi tiko vei Falena Takayau Labati. Vinaka Flora na sema tiko mai. Talega kina vei dua noqu Falena talega qo, Jeki Vulaono. Malo na sema tiko mai, Falena. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemunu. Vakanuinui vinaka talega vei Lai Tinai Lisa. Bula vinaka, bula tau. Vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni veisemati. D Lady D mai Moraga, e San Francisco. Vinaka saka vakalevu na dau sema tu mai na veiyakavi D. Berabera J, Mubula, Colovina, tavale Lalai Vugakoto Raiman mai Korovou mai Tailevu. Bula vinaka brother Bill Temo. Naita, vinaka saka vakalevu brother. Bill Temo, vakabauta sa sema tale tiko mai Niusiladi. Ni oti na kena lai vakacuri na soqo ni vakasuka qele vei Na. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemunu, Bill Temo mai Niusiladi ena yakavi vinaka nikua. Mai na Yatu Kuka, bula vinaka Torika Tinai, vakanuinui vinaka talega vei karua Straining Heavenward mai Wellington mai Niusiladi. Bula vinaka talega vei Simeone Finau, AKA Snake. Era na yadra, bro, vinaka saka vakalevu, Snake na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, sega ni macala mai Yasayasa se mai na wavu levu e Suva, se mai na Korokula, na vanua ni sa dau lai yabeta tu na kena baravi ena veiveigauna taucoko sara. Vakanuinui vinaka tu yani Snake. Vakatalega kina vei Sainiana Navari, bula vinaka, vinaka saka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Nanise Naivalu Levu, o Mubula, bula vinaka Nani, sa dede. Mai Rukuruku Levu, Cuvu mai Nadroga. Isa, au dau nanumi momo sara mai na Batini na vuku ni vakasama oqo ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka vei kemuni taucoko sara na veiwekani mai na koro vakaturaga mai Rukuruku Levu, se dau kilai tu o Hawaii, mai Cuvu mai Nadroga. Tiko na vuku ni vakasama ya vei Kalou sa raica, Tikiko Biu kei na nona matavuvale. Vakanuinui vinaka tiko yani na weka ena yakavi vinaka nikua. Mai Samabula, bula vinaka Seri Vaja, Mulia Gatele, Eteuate Sekuini Uso, bula vinaka. Vinaka na sema tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, sa na dua mada vei keda na sere oqo mai vei iratou na Voqa kei Waitadralagi. Ena yakavi ni veiqaravi edaidai na Radio Bula Duavata. Me kauti keda vata mai, e. Dua ga na like qai share, e. Qo na Radio Bula Duavata, San Francisco. Na draki sa dua qo e katakata. Keitou me tou dabe tu ga vamalua. Tou qai cruise tu na Radio Bula Duavata. Se vacava? Tou kua ni yavavala vakalevu. Tou na katakata kina, e. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Na 299, au se tavi iko kina. Au se vuli tiko i Queen Victoria. Mai sevi mo tikivi, noqu se ni waterlily. Adi vakadua nomu koro ni vuli. Toso tiko na gauna daru a lako curuma, mai sucu kina na nodaru ulumatua. Sega ni ko vakasuka se ko vakatitiqa, era vosa tu na wekadaru dau rai ki vica. I Daulomani, au sa mai kasaraki ena nomu baravi. Ena watequ ko noqu muimuide. Daru mai dro, daru mai dro, mai dro, mai dro. Ua ni kila ko ni keiwavo. Sa i oqo nodaru Kalou. Daru mai dro, mai dro, mai dro. Daru mai dro, daru mai dro, mai dro, mai dro. Ua ni kila ko ni keimomo. Sa i oqo nodaru Kalou. Daru mai dro, mai dro. Daru mai dro, daru mai dro, mai dro, mai dro. Ua ni kila ko ni keimomo. Sa i oqo nodaru Kalou. Daru mai dro, mai dro, mai dro. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, daru mai dro, mai dro, mai dro. Me kakua ga ni kila o Nei vata kei Momo, e. Na Viti Ice vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai. Vo toka vei keda e 13 na miniti me 4 na kaloko. Ena nodatou sa lai kaburaki vakavuvale. Oya na Radio Bula Duavata e San Francisco. Kila ni lelevu sara tiko na veitalanoa me baleta na sau ni yaya. Au baci raica tiko na volamata, e. Sa lako tu ga kina na veitalanoa. Sa keitou na vakarau yasava mada yani eso na bai ni toa. Me sa na lai moku mada mai eso na toa. Me vaka ga ni sa sau levu sara tiko na toa mai na noda vanua lomani o Viti, e. Ia sega wale ga ni toa, so tale ga na iyaya, era tubu cake na kedra isau. E sa qai lako tu na veisavosa, e. E lai lasi tu vei au e dua na post e biu cake na Chat Fiji, e. Da vakawilika ga vaqo, e so na vosa e sega e tawa kilikili e vakayagataki kina. O yau mada ga au sa lai tabatabaka tu na dredre ena vuku ni vakasama ni e dua e vola tu, e so e tukuna tu vaqo ni sa sau levu na sau ni yaya. So e tukuna, e cava sa qai mai pinpoint-taki tiko kina na gauna oqo ni sa sau levu, e? Na sau ni yaya mai noda vanua lomani o Viti, mai na 16 na yabaki sa oti, a toso cake tu ga na kena isau, e. Ia, na vanua sa lako tu kina na veitalanoa ena gauna oqo. Dua ga na particular product sa aim-taki tu kina na veitalanoa, oya na toa. E so se sega tu ga ni taura rawa na kena vakamacala. Na vakasama oya, au na vanua au tomika cake mai kina na toa, sa na noqu yaco mai Amerika, au lako sara na supermarket. E rua na toa rau toka vata ga, vaka me two in one pack, e. Au raica ga vaqo na kena isau, e 5 na dola 99, e rua na toa. Na toa ya rau viavia tiko, e dua na toa vaka me size 18, se sa viavia size 20 e rua, e, se 18 beka. E ya mada ga, e 6 na dola na ilavo ni Merika. Kena ibalebale kevaka o na convert-taka na viavia 13 beka na dola na ilavo ni Viti. Ena gauna sara ga tou veitalanoa tiko kina oqo. Ia, na toa naba 20 ni se bera mai na kena tubu cake oqo, ko dau vaka dau plus one tiko, e. Kena ibalebale $21, oqo sa toso cake tale vakalailai. Ia, dua na wekada ya sa qai vola o koya. Na cava mada e sau levu kina na toa? Me vaka ni ra susu kece ga na veifarm kece ga ni Crest mai na noda vanua lomani o Viti. Vaka tale ga kina na Rooster Chicken, e? O koya mada ga ko na Tegel, se na Tegel, se cava na yacana, Tegel beka, e? Mai Niusiladi, koya caka mai Niusiladi, sa mai sau lailai tale tiko ena noda vanua lomani o Viti. E levu e sigi, era dau nanuma na Fijian made product, koya me na sau lailai. Ia, sa qai tu na kena vakasama ni na kena kakana, na so tale na gacagaca lalai, e levu na ka e sa import-taki tu ga mai vanua tani. Koya e sa na sau levu ga kina na iyaya, veitalia mada ga, kevaka e caka tiko mada ga ena noda vanua lomani o Viti, e. Ia, e vakavure vakasama sara na vuku ni vakasama au sa qai mai raica. Oi, sa rau tale ga e Merika, baleta ga ni susu ga kina toa, e levu tale ga na, sa ri na land mass mada ga e levu, ke mala era compete na veikabani lelevu ni susu toa. Me koya sou lailai taudua me rawa ni appeal vei ira lewe ni vanua me rawa ni volia, e. Baleta na toa rawa ni susu ga rua ga na macawa, sa rawa ni vakamatei tale yani, da mai kania tale. Sa va tu ga vaya na kena rawarawa tu na kena susu tu na toa, e. Ia, ia na vakasama sa tu kina na noda vanua lomani o Viti, e levu e tukuna, na matanitu sa na cakava ga e dua na gaunisala me na rawa ni sauma kina na dinau levu sa bini tu, e. Vica sagavulu na bilioni. Kena ibalebale na sega ni rawa ni na vakalomavinakataki keda me curu yani e dua na matanitu vou, me sa ka taucoko sa tu, toso, sega. E na tekivu mada ena tubu cake, na lako vakalailai, sa lai even out beka, sa na qai toso sobu. E, kena ibalebale na process qo ena coalition government, ena loma mada ga ni va na yabaki, era focus taka tu era na kena dau ni lekaleka o koya. Kena ibalebale na taura tale e dua na gauna me na qai rawa ni na even out beka, ka rawa ni da na qai raica yani na kena vakasama ena toso sobu vakalailai tale na sau ni toa. Ia, na veitalanoa ya sa tiko ena gauna oqo, levu sara vosa kudrukudru tiko na kena sa toso cake, sa bokoca levu na subsidy na matanitu mai na bus fare, toso cake na first stage mai na 95 na sede, toso cake beka na 6 na sede. E va tiko vaya na kena ilakolako mai na noda vanua lomani o Viti ena gauna oqo. Au vakabauta levu tale ga sa ra lai vakasama tale, au vakarogoci iratou tiko na matailawalawa na Dredre Ga Mo Cegu na Viti FM. E dua na vakasama ratou sa tukuna tiko, me kua ga ni gauna ga ni COVID vaya da sa qai vakasamataka me da vakayagataka na noda backyard farm, e. O na kena yaco mai na COVID, koya me dolava sara ga vei keda na vakasama me da sa tekivu me da tea so na keda kakana, e. Dua na turaga o Timoci Nacola, na wekaqu mai na yasana vakaturaga o Ra, ka dua tiko na nona movement, e. E levu era tukuna tiko na lotu vanua. Era na yadra na wekaqu, kila ni dou vata tale tu ga mai na Radio Bula Duavata, e vakaraitaka tiko koya. Na cava mada eda tagica tiko kina na basic food item, na suka, na falawa, na raisi, e. Qai tukuna o koya, na ka kece ya, na kena substitute e tu ga na were. Kila na turaga dau tei toka na turaga qo. Tukuna o koya na tavioka, na kakana draudrau, ko na ka ya ko na basic ko keda gadreva. Ko kece ko da tukuna tiko qo ni basic food item, e tukuna na wekaqu mai Ra, koya ko vakavuna tiko ga vei keda na mate sureti. Kena ibalebale, e levu tu na kena vakasama ena gauna oqo. Levu era tukuna sa sau levu ga na kakana da, ko ra da term taka tu na basic food item. Ia da sa saga me da vakayagataka yani na keda qele, ka da tukuna ni voleka ni vica sagavulu tu na pasede e noda tu na iTaukei. Sa via gauna vinaka me da na yadrayadravaki, da sa vakayagataka yani. Me da sa kakua ni da na vakararavi tiko ga, me kua ga ni qai toso cake ga vakalailai na vica na sede, me da sa na tekivu tagica tiko. Cava e toso cake kina? Ia, na dua tale e tukuna, na vuravura da sa tu kina oqo, sa na sega tale qai dua na ka e toso sobu. Sa na tosotoso cake tiko ga, yacova ni rusa beka yani na vuravura. Ia na veitalanoa sa tu kina ena gauna oqo. Levu sa tukuna me sa lai, me ratou moce mada o ratou na taukei ni bai ni toa, me da sa qai yaqava yani ena bogi. E dau lako tu na kena veiwali. Ia, na vanua ya sa tu kina na vakasama ni gauna oqo. Sa matanitu sa na sasaga sara tiko vakaukauwa me sa na bokoca tu mada ni vakamalua na nona dinau. Ka sa levu sara tiko ena gauna oqo. Baleta o taukei ni dinau, koya sa na taura tiko mai, sa na taro lesu tiko mai. Ei, au a solia yani vei iko oqo. Vakacava na dinau? Ena boko na siga cava? E vaka tale ga ya na nodatou matanitu levu qo, era na lenders lelevu. Wili kina era na veimatanitu lelevu era solia tiko mai na noda vanua. Ia, era na taroga mai na dua na gauna na nodatou dinau me na saumi yani, e. Gauna mada ga oqo, tou se sauma tu beka ga na kena tubu. Ia se vo tiko na 10 vakacaca na bilioni oya me da na sauma mada yani ena gauna oqo. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei, ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Ia calata, dewa na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. E dua na mate kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti ni kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Ia turaga kei na marama, ni qai namaka tiko mai na yakavi ni mataka, sivi na 5 ena 10 miniti, noda veitalanoa kei noda qasenivuli ena noda gauna vakarautaki na Noda Viti. Qasenivuli Paula Qereti, ena yakavi ni siga ni mataka, sivi na 5 ena 10 miniti. Dua na gauna lekaleka mai qo da sa na sema kei na noda vulagi ena siga vinaka nikua, se vuti tiko na porokaramu sa vakaraitaka tiko yani oya, na toso, na yaca ni porokaramu na Toso ni Gauna kei Sitiveni Raturala. Na dua na gauna lekaleka qo, sivi na 4 ena 10 miniti, ena sevuti kina vei keda na nona talanoa vei keda. Sa na dau talanoa tiko vei keda na wekada qo, Sitiveni Raturala, ena veiyakavi ni Vukelulu taucoko sara, ni sivi na 4 ena 10 miniti. Namaka tiko mai na nona talanoa vei keda ena dua na gauna lekaleka mai qo. Bula vinaka Penitoro, me ra tarogi ga o ira na ilala, Kerelou. Ni oqo na vuku ni veitalanoa ya. Ia da veitalanoa vinaka oya. O ira ga na lai kauta tiko mai na lou, na mai vakavuna tiko kina oqo na kena tosotaki na sau ni yaya, e. Ia da na qai vakamuria tu mada ni vakamalua ya Penitoro ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa vakanuinui vinaka yani vei kemuni. Turaga Yanu Tiotio Lomani, malo bula. Vinaka na sema tiko mai na Radio Bula Duavata Yanu. Vakatalega kina vei Waisea Busanti mai Savusavu, Parataisi Vunitai kei Viti. Wais, vinaka na dau duavata tu mai kei na Radio Bula Duavata ena veiyakavi taucoko sara. Bula vinaka Tupeni Cabena Levu, o ratou na keli bulubulu tiko qo mai Bau tikina, vei Bubai. Isa, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni cakacaka vinaka ni vakasuka qele vei Bubai. Vei kemudou na matailawalawa ni Tupeni Cabena Levu mai Bau tikina ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka na Egi, na Ulivou, vakanuinui vinaka tu yani vei kemunu ena vuku ni nomunu sema toka mai ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei turaga naita. Bula vinaka Joshua, Jos Rokotuinuku Senior, ni bula vinaka, turaga Knight, malo bula. Vinaka na nomuni duavata toka mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei tinai TJ, mo bula vinaka na sema tiko mai LA, sa vakanuinui vinaka tiko ya tu kei ena vuku ni veiqaravi. Kei kemudou taucoko sara na marama turaga dou sa veiqaravi tiko qori mai LA. Kemudou tale ga liga ni veiqaravi totoka mai LA, ena kabani na Divine, ena kena valenivolavola, sa tiko kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Bula vinaka Sera Tuivuya, Miss Tuivuya, vinaka na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua e San Francisco. Vakatalega kina vua dua na marama ilavo levu qo, o Tia Liqoro, ni bula vinaka marama tau, vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni veiqaravi ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei tau naita Egi Joy Nawaqa mai Santa Rosa, marama tau, vinaka na nomuni dau duavata tu mai na Radio Bula Duavata. Mudrau, Kini Sulua, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni rau tavale na yakavi vinaka nikua, sa dede. Vakanuinui vinaka tu yani na Radio Bula Duavata vei kemuni ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sega ni guilecavi tale ga kina vei iratou na matailawalawa nei Takayawa Weleila Keba mai na Yatu Kuka. Vinaka saka vakalevu na sema tiko mai na Yatu Kuka. Tiko na vakasama ni sema mai Yatu Kuka. Vakabula tiko yani ena dua na otela levu mai Aitutaki. Voleka tale toka ga i Rarotonga oya. Vakabula tu yani vei Joe Livola kei iratou na nona mata ilawalawa taucoko sara ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata, me na kauti keda vata tiko mai. Bula vaka tale ga kina vei Ekari Digauna, John Ratu, mai Natewa, mai Cakaudrove, vakanuinui vinaka tu yani na yakavi vinaka nikua. Qo e dua na sere, e yaca ni sere qo na Irovi Iko. Irovi Iko yani. Vakaimagi vei au senikau. E vakayadrati au na sasau batabata. E mosi meu tadra wale ga. A civaka na nadu ko mokotia. E kasaqai e lomaqu na kemu iraira. Vaka na vula cabe delaniwa. Na musu seregu meu tadra wale ga. A civaka na nadu ko mokotia. E kasaqai e lomaqu na kemu iraira. Vaka na vula cabe delaniwa. Na musu seregu meu tadra wale ga. Na musu seregu meu tadra wale ga. Na musu seregu meu tadra wale ga. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Totoka na domodratou na matailawalawa na Drodrolagi kei Nauto Solo oya na veiliutaki maqosa ni tali ni yalamavi. Veilecayaki voli ga na yaloqu daulomani. Oilei, ia sivi toka vei keda na 4 ena 12 na miniti. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, eda sa na vakarau rogoca mada yani qo na noda porokaramu vakamacawa. Sa na sevutaki vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Na kena ulutaga tiko vei keda na veiyakavi ni Vukelulu, veiqaravi tiko kina vei keda Sitiveni Raturala. Oya na toso ni gauna. Sa dua saka na kerekere, da sa rogoca, da qai like-taka ga na Radio Bula Duavata, qai wasea mada yani ena sevuta tiko vei keda na italanoa me baleta na koronivuli mai Vuli ni Turaga kei na veivoli a vakayacori ena tiki ni qele oya ena vica na yabaki sa oti sara yani, e. Ia, da sa na sega tale ni taura vakadede na noda gauna, da sa na dabe meda vakarogoca mada na noda porokaramu kei na itagitaki vakarautaka vei keda Sitiveni Raturala ena noda gauna vata, na toso ni gauna ena Radio Bula Duavata ena yakavi ni siga Vukelulu edaidai. Au a dabe duadua toka ena dua na vale ni kana e Suva. Au taura cake sara e dua na niusipepa vakaviti makawa. A biuta toka mai e dua na turaga ena teveli kau sa laki tawana yani oqo. Sa niusipepa makawa sara. A se volai ena Seviteba ni 2002. A sivi oqo e 20 vakacaca na yabaki. E volai koto kina na italanoa kei Matavatucou. Koto vata kei na kena itaba ni 50 na yabaki ni Queen Victoria School, se ko Vuli ni Turaga. E lauta sara na mataqu e dua na iulutaga ka vaka koto oqo ne: Soli na cina tabucagi me isau kei Matavatucou. Au wilika ga vakalailai. Au sa lobika tale na niusipepa ka curu yani ki tautuba. Sa tekivu e keri na noqu vakasaqaqara meu kila na itukutuku ni veivoli vei iratou na turaga ni yavusa o Dere ena koro o Lawaki, na tikina o Namena, ena yasana o Tailevu. Au vakawilika eso tale na itukutuku au lai vakasaqara ka vakatarogi ira eso. Kau mani taura sara e dua na lavelave ni dua na vakadidike ka yacana Na iTukuni kei Matavatucou. Eratou a vola eso na turaga kei na marama ni Dere. A koto vata kaya na ivakadinadina eso me tokona na nodratou italanoa. Au sa nuitaka sara ni na qai kilai eke na itukutuku ni cina tabucagi se cina kurabui beka. Na itukutuku ni volitaki ni qele mai Matavatucou e a tekivu ena ika28 ni June, 1869. Se vo e lima na yabaki me vakarewa na drotini mai Levuka, a sa volia kina o John Gardner, e dua na turaga ni valagi, na imatai ni tiki ni qele vei iratou na turaga ni Dere. Na tiki ni qele vakaitamera oqo e 1023 na eka. E cokoti vata kina o Tovotovo, Nukuvuto, Mataikara kei na Baletia. Eso ni na rogoca tiko na itukutuku ni veivanua oqo ni na kila vakavinaka na baravi ya. E a voli na imatai ni tiki ni qele vei Ko mai Nabi, na nodra iliuliu ni yavusa mai Dere, vata kei na dua tale na wekana o Vueti Cawaci. E a volitaki ena 5000 na paodi, 12 na imatau, 12 na isulu, 12 na isele, e rua beka se tolu na kena itutuvi, ka dua na daseni na sote. Na ikarua ni tiki ni qele o Nukuvuto. Eratou a taukena e liu na turaga ni Nabulebulewa ena yanuyanu oqo ma e tiko tale ga kina na nodratou ikacikaci ni yalo. Na ikarua ni qele e a volia o John Gardner vei Ko mai Nabi, rau ga na veivoli mada ena imatai ni tiki ni qele, ka sauma kina e 10,000 na paodi, eso na isele, na imatau kei na isulu, me rauta e 20,000 taucoko na paodi na kena isau. E a qai volitaki o Nabaletia ena ika2 ni Okosita, 1871. Sa i koya na iotioti ni tiki ni qele. Ia au se qaqa tiko ga, e se sa tiko evei na tabucagi se a qai basika ena gauna cava. Ni sa volitaki oti kece na veitiki ni qele, ka dabe toka kina oqo ko Matavatucou. Era sa mani toki kece ki Lawaki na kai Dere era a tiko mai Nasoni kei Tovotovo, me vaka ni sa volitaki oti kece na kedra qele. Sa tei vauvau kina na kena itaukei o John Gardner. Ena loma ni 76 na yabaki, e a veiveisau kina vakavica na itaukei ni qele oqo ena mokiti, na veivoli, kei na isolisoli me vaka e kunei ena vale ni volavola ni matanitu na Registrar of Titles. Ni vosoti au, au sa volo mada i ke. E baleti rau tiko ga o Dere kei vuli ni turaga, sa biu mada na qele. Dua na turaga vakairogorogo ka kilai mai na yasayasa vaka-Ra, o Avolosi Ralawaki Nawai, a yaco yani kei na watina erau lewe rua. Era kaya mai Dere ni nona cakacaka e veisiga na turaga oqo na wili Vola Tabu. E kilai levu na turaga oqo ena sau ni nona yalayala kei na ivakarau ni nona veivosaki sa vakadinadinataki ena vuqa na yasa i Viti e lakova. E dua vei rau na watina ka bukete voli, e a vakasucu ka mani leqa na gone. Eratou a mani qai solia na turaga ni Dere e dua na tiki ni qele me maroroi kina na luvena, ni sa rui dredre ka yawa na gaunisala lesu ki na Vatulevu, na nona koro. Na nona vakavinavinaka na turaga ni Navatulevu oqo e Avolosi Ranawai, e a mani dusia kina na delana mai Matavatucou ka kaya, ena dua na gauna mai muri, era na raica mai na matanicagi e va na delana oya. Ia era sega ni kila mai Lawaki na ibalebale ni vosa ni Avolosi me yacova ni sa tara na vuli ni turaga. Ae, era sa qai nanumi Avolosi kei na nona yalayala. Da lesu tale mada mai vuli ni tu. Ena 1930 vakacaca, a sa taukena kina na tiki ni qele oqo e dua na loya kilai levu, o Sir Henry Milner Scott. E a dau ni vakasala ena tabacakacaka iTaukei. A cakacaka voli oqo ena nodra vale ni volavola na Talai sa bale, o Ratu Sukuna. Ia baleta ni sa taukena tu na qele mai Matavatucou, e a sa mani lisitaka kina e dua na kena iwase vua e dua na turaga ni Idia, o Baru na yacana. Na turaga oqo e dau vakayagataki qele, tei kakana draudrau, e tei sila, kei na dua na nona loga ni vinati vakaitamera ena delana mai Matavatucou ka siro yani ki Nukuvuto. Ena dua gona na siga, ni toka ena nona loga ni vinati, sa raica ni sa kelea yani e Nukuvuto e dua na waqa. Sobu sara mai e dua na turaga iTaukei ka tokara toka e dua na ovarola kaki kei na isala tali ena drau ni niu. Ni rau sota oti ga sa kerekere sara na itaukei ni ovarola de rawa ni takoso me lako ki na koro Lawaki. Kurekure o Baru ka kaya ni na sega ni vakadonuya. Kaya tiko o koya ni o na itaukei ni qele, ka nona na tiki ni qele e via takoso kina na turaga oqo. Kerekere vakarua na vulagi. E dei koto ga na kena isau vei Baru. Sa mani lesu na vulagi ka laki muri ena tai kadua ni uciwai o Naimasi. Ka sega vakadua ni bau seqema vakalailai o Baru ni rau a veivosaki tu oya kei Ratu Sukuna. Sa mani yaco ki Lawaki na turaga na talai ka laki tubera kina e dua na kamunaga vei iratou na turaga ni Dere me ivakavinavinaka ni tiki ni qele e 205 na eka e a solia o Sir Henry Scott me dabe kina ko vuli ni turaga. Sa lesu mai na turaga talai, yaco ki Nukuvuto, sa seredali tale ga mai na waqa me soko lesu ki Suva. Vakararai toka mai na nona loga ni vinati o Baru. Sa na daku na ilakolako ki Suva. Sa nanuma sara o koya ni sa oti e kea na nodrau veitalanoa. A sega baki ni vaka kina. E dua tale na kedrau italanoa. E dua tale na nodrau sota. E vo toka meda qai kila, meda qai vakamuria yani. Ni oti ga e rua na macawa, sa taura o Baru e dua na ivola vakamatanitu. Sega ni balavu na ivola. Tukuni ga kina vei Baru me vagalalataka na tiki ni qele oya kei na nona loga ni vinati ena loma ni 48 na aua mai na gauna e taura kina na ivola. Sega ni bera ni sa cici ki na koro me laki tarogi iratou mai Dere. Eratou tarogi koya mai na itaukei. Se rau a bau sota kei na dua na turaga mai Nukuvuto ena rua na macawa sa oti. Sauma yani o Baru ni vaka kina. Eratou tarogi koya tale. E bau kila na itaukei ni ovarola kei na isala drauniniu ya? Kaya tale ga ni sega. Eratou sa qai kaya vua na turaga ni Dere, oya na turaga levu duadua e Viti, Rotuma, Rabi kei Kioa. O koya tale ga e sainitaka toka oqori na nomu ivola ni notisi mo vagalala. O Jala Vasukuna. Na nona veilecayaki sa kerei iratou sara kina na turaga ni Dere o Baru me ratou kauti koya me qai nona itavi na ivodovodo ki na tabua, me laki dua nona matanigasau ni bera ni oti na 48 na aua e yalataki. Ia eratou sa mani kaya vua ni sega ni rawa. Sobo. Kevaka beka me ra tu e kea na gone dau masi vava e Suva, ke ra sa na kaya vei Baru, drau sota kei Barasi. Ko vuli ni turaga e a vakadonui ena Bose Levu Vakaturaga ni 1879, me ra vakarautaki kina na gone iTaukei sucu turaga me baleta na nodra bula ni veiliutaki mai muri. E a tauyavu na koronivuli ena bati ni Yanawai River, volekati Dawara ena baravi kei Wailevu West, volekata na iyalayala ni yasana e rua o Cakaudrove kei Bua. Ena 1894, sa nanumi me tokitaki kina mai ki Suva ko vuli ni turaga me bau voleka toka mai ena veivanua osooso eso. Sa mani mai tara kina na koronivuli e Naikorokoro, ena kedrau maliwa o Togalevu kei Montfort Boys Town. Na kena tara tale e dua na korotini mai Naikorokoro, e a qai vakavuna me toki tale kina ko vuli ni turaga ki Nasinu, rauta ni 5 na maile mai ki Suva, ena gaunisala ki Nausori, ena 1907. Oqori tale ga na yabaki sa qai vakayacani kina vei Ranadi Vikatoria na koronivuli me Queen Victoria School. E a toka mai Nasinu na Queen Victoria School me yacova ni kacabote na ikarua ni valu levu kei vuravura. Sa qai toki sara ki na Nukuloa mai Ra e dua na kena iwase, era sa gole ki na Provincial School Southern mai Sawana. Na kena vo, era sa tiko ga mai ena veivanua era dui tiko kina. Na veitosoyaki oqo e baleta ni sa toso yani ki Nasinu na mataivalu ni Mereke kei Niusiladi, ka sa tara tale ga mai kea e dua na valenibula ni mataivalu cokovata, na Allied Forces. E a toki ko Queen Victoria School ena ika10 ni Okosita, 1942. A laki toka mai na Nukuloa me yacova na 1948. Eratou a kena qasenivuli kina o Esala Delana Kama, e dua na turaga ni Nakelo, dua na turaga ni Yasawa, Apisai Nabou, o Fredi Ieli mai Rotuma, kei Netani Druavesi, ka qasenivuli liu kina o Mr Tumblings. Era sa wase na gone ki na nodra dui bure, bure Verata, Bau kei Rewa. Na bure Tovata na kena ikava, e a qai vakacurumi mai ni sa tauyavu oti na koronivuli mai Matavatacou. Ia sa biu tu yani mai na Nukuloa na bure vakaviti, na tobu ni Sisili o Nobuliwaliwa mai Naserelagi, kei na vatuniyaya ni Qilaiso, me ra sa toki ki na Ratu Penaia Kadavulevu School mai Tailevu. Era laki vuli vata kina na gonevuli e vuli ni tu vata kei Delaina Kaikai. Eratou lewe vica toka na kena qasenivuli iTaukei, me vakataki Netani Druavesi, Semesa Sikivou kei Ratu Seci Nawalowalo mai Kadavu. Eso na gonevuli mai na Queen Victoria School mai Nanukuloa era a qai mai vakairogorogo e muri, me vakataki Peniame Naqasima, Asesela Ravuvu, Josevata Kamikamica, Maikeli Vakacoko, Ratu Josaia Tavaiqia kei Ratu Semi Seruvakula. Ena 1947 era a gole kina mai Queen Victoria School eso na gonevuli me ra laki vuli vuniwai, me vakataki Isoa Bakani, Mesake Biumaiwai, Luke Toroca, Onamosi Malua, Lorima Batirerega, Etika Vudiniabola, Kini Jioji Vakawaletabua, Varenava Tikoduadua, Misiada Sila kei Saimoni Banuve. Eso na yaca oya era se rogo tu e Viti edaidai. Eso tale era a qai basika me ra vakairogorogo tale ga ena dela ni nodra gauna ni veiqaravi. O vuniwai Jona Senilagakali, o vuniwai Qauqau, o vuniwai Ifereimi Buaserau mai Namosi, kei Vuli Mataitoga. Na tiki ni qele 205 na eka ka dabe toka kina na koronivuli edaidai, e a solia wale ga vakailoloma o Sir Henry Scott, ka taukena tu ena gauna oya. Ni ra se tiko ga na gone mai Delainakaikai, sa tauyavu tiko na cakacaka mai Matavatucou, me ra sa qai laki vakatikori tudei vakadua kina na gone ni vuli ni turaga me yacova edaidai. E a qai laki tawani ena 1952 ni ra sa toki sobu mai Lodoni. Sa vakadeitaki tale ga kina na sere kilai levu ni koronivuli na Floreat Viti. A tauri mai na yacana ena vosa vakaLatini, a kena vakadewa vakaPeritania, May Fiji Flourish. Ia ena noda vosa ga vakaitaukei, me lagilagi ko Viti. Au a taroga e dua na marama ni Dere, o Selina Nainoka na yacana, se sa tiko e vei na cina tabu cagi au vakasaqara voli qo. Ia sa ramase tu edaidai. Dina ni tukuni vei au ni sa yali. Ia sa vakilai tu e Viti kei vuravura na waqa ni cina tabu cagi mai Dere, ka cinava tiko na veivakatorocaketaki ena lotu, na matanitu kei na vanua nikua. Sa dua na itukutuku rogorogo vinaka. Sa veitalia niu sega ni raica na cina tabu cagi. Me yacova na toso ni gauna ka tarava, ni sa moce. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ya na noda itakitaki e sevuti tiko vei keda na Radio Bula Duavata ena yakavi ni veiqaravi edaidai, na veiqaravi nei turaga tau Sitiveni Raturala. Qai namaka tale mai, oya na noda toso ni gauna ena macawa ka tu mai. Radio Bula Duavata, sa veimama donu vei keda na 4 ena yakavi ni siga Vukelulu edaidai. Vakavinavinakataki tiko na veitokani, au vakabauta ni lelevu vei keda da sa qai rogoca vakadua na veitalanoa ya ena yakavi vinaka nikua. Na italanoa me baleta na koronivuli rogo na Queen Victoria School ena mai Matavatucou ena gauna sara ga qo. Vakavinavinakataki tiko na noda rawa ni da rogoca vata tiko na veitalanoa ya ena yakavi vinaka nikua. Kauta lesu na vakanananu vei so era vuli oti mai na koronivuli oya kei na veivanua e veitokiyaki mai kina, ra rogo sara ena gauna oqo na gonevuli mai na Queen Victoria School. Vakanuinui vinaka tiko yani vei so na wekada era muria toka mai na porokaramu ya ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Takayawa Weleila Keba, vakatalega kina vei Naita Luca Bose, bula vinaka. Titilia Gade, Sami Galu Vakadua, Melita kei Ben Cagicaucau, bula vinaka, marama na ganequ Lina Nanovo mai Australia, Naita Sinati Kurusiga, Kai Vinai Seruvatu, Naita Epi Ratu, mo bula. Vakatalega kina vei taciqu Kaliova Vakacegu, Karalaini Muliaceva, Celia Snowden, vakatale kina vei Sir Mai Kauliviti, Queen Cokanasiga, vinaka vakalevu sara Bulou na sema toka mai, vakatale kina vei Jane Bale Kalougata, Pasi Panene Levu, vakatale kina vei Jotivini Dolavirewa, ena yakavi vinaka nikua, vakatale kina vei Marica Lalagavesi. Nuitaki ni totoka vakaoti tiko na noda veitokani ena yakavi vinaka nikua. Ia, sa na sere tarava oqo mo ni na nanumi tiko yani kina ena yakavi vinaka nikua ena Radio Bula Duavata. One for all. Mo voleka ga. Ni yali bula tu o koya me vakatawa. Na nomu reki au voroki. Niu yabe duadua e buto oqo. Moce ka lomani, bau rogoca noqu tagilo. Ko iloilo ni yaloqu mai loma senika. Nomu yali sega. Nomu yawa sa na sega kina niu qai tirovi au. Mo voleka au gadreva. Niu tobu mo kila. Mo voleka au gadreva. Niu tobu mo kila. Mo voleka au gadreva. Niu tobu mo kila. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Noqu itauko na kila vakacava niu domoni iko. Niu dau kaya vei iko mo rosi, ko qai dau dredre ga. Au sa solia tu noqu bula kece me nomu. Noqu itauko na kila vakacava niu domoni iko. Au oti mai na veivanua. Kauta voli na dodomo oqo. Au mai taro vei iko nikua. Au vesuki tu vei kemuni. Noqu itauko na kila vakacava niu domoni iko. Niu dau kaya vei iko mo rosi, ko qai dau dredre ga. Au sa solia tu noqu bula kece me nomu. Noqu itauko na kila vakacava niu domoni iko. Au taroga lo e yaloqu. Se meu tukuna vakaevei. Noqu dau domoni iko. E veigauna kece ga. Noqu itauko na kila vakacava niu domoni iko. Niu dau kaya vei iko mo rosi, ko qai dau dredre ga. Au sa solia tu noqu bula kece me nomu. Noqu itauko na kila vakacava niu domoni iko. Noqu itauko na kila vakacava niu domoni iko. Niu dau kaya vei iko mo rosi, ko qai dau dredre ga. Au sa solia tu noqu bula kece me Io, sa dina sara noqu itau, ko na kila vakacava ni o domoni iko, e? Na taro ya, taroga tiko vei keda turaga naita Peni Seniasi ena yakavi ni veiqaravi edaidai, Radio Bula Duavata, vo toka e 12 na miniti me 5 na kaloko. Veiwekani lomani, vaka ni siga Vukelulu tiko edaidai, dua tale na noda porokaramu eda dau lai vakaotia toka kina na noda siga nikua, oya mai na veimama ni 6 ki na 7, qai namaka tiko mai na porokaramu e dau vakatokai tiko na Noqu Kalou, Noqu Vanua. Eratou a dau veiqaravi tiko kina vei keda, oya na New Methodist Christian Fellowship. Qai namaka toka mai oya ena veimama ni 6 ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Okay, sa kacivaka tale ga na noda daunivakatavulici, Simon Raiwalui, na noda matatimi me na sota kei Japani, se ratou na Brave Blossoms, ena mua ni macawa oqo, e. Levu na yaca lelevu sara sa ra yali mai kina, me vakataki noda kavetani na macawa sa oti, o Radradra, na Tuisova, vakatalega kina na Mata, so tale na yaca se ra yali tiko kina ena gauna oqo. Ia, e vaka ni squad levu, au sa vakaraitaka tiko na dua na gauna dredre sara tiko vei iratou na panel ni, se ratou na coaching panel, me ratou na finalize taka noda matatimi ena vuku ni nodratou lai vakatakata vata kei na matatimi e rua mai Europe, ni se bera ni da vakanamata ena Rugby World Cup. Sa vinaka, rau na prop ena mua ni macawa oqo na sota vata kei Japani. Naba dua, se na tight head prop, Eroni Mawi, ena dua tale itutu ni prop naba tolu, Luke Tagi. Toro na itutu ni huka, Sam Matavesi. Rau na loka, Albert Tuisue kei Temo Mayanavanua. O ratou na toka na itutu ni flankers, blindside, Lekima Tagitagivalu, openside, Kitione Kamikamica, naba walu, Ratu Meli Derenalagi. Na itutu ni halfback, Simeone Kuruvoli, na matai tale ga ni gauna me lesu tale mai kina noda matatimi na fly half, Ben Volavola. Ena rau na itutu ni wing, na blindside wing, dua tale na shift qo, tekivu kina Celestino Ravutaumada, naba 14, Jiuta Wainiqolo. Rau na centers, naba 12, Vilimoni Botitu, se na inside center, outside center, noda kavetani, Waisea Lacalevu, fullback, lesu tale mai, Sireli Magala. O ratou na itutu ni veisosomitaki, naba 16, Tevita Ikanivere, 17, Peni Ravai, 18, Mesake Doge, naba 19, Teawiru Cirikidaveta, 20, Josefa Tamani, 21, Frank Lomani, 22, Teddy Tela, 23, Ilaisa Drose. Sa da vakanuinui vinaka vei iratou na noda cauravou ena vuku ni nodratou na sota vata kei na timi. Eda kila vinaka na matatimi ni Japani, ratou dau giant killers tiko ratou. Ia, ratou na sota yani kei na noda matatimi ena mua ni macawa oqo. Da sa masulaki ira na cauravou ena vuku ni nodra vakavakarautaki ira tiko yani ena sotasota levu ni vuravura. Eda namaki me na tosoi cake tale ena dua na level, mai na quarter final na 2007, da sega ni mai caka vinaka sara tiko ena vica tale na World Cup sa qai oti qo. E levu era vakabauta tiko ena vuku ni noda sa curuma yani na vatavata ni Super Rugby Competition, sa na rawa ni da na valu vata kei ira na veimatatimi lelevu oya ena World Cup eda vakanamata tiko kina oqo. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Yavalata, dewa na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Qara tiko na sala me rawa ni lailai kina na nomuni vakayagataka na livaliva ena nomudou vale. Empower ena Southern California Pacific Islander Community Response Team e vakarautaka na parokaramu saumi ni saumi me vukei iko. Qiri mai ena 626 600 196. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani.